Uma lagoqa lichitha amadoda athi lidumile amanye kathi alidumanga laphinda lakhwela lakhwebha lwalikhomba abafo nabafokazana bathi liqhume ngapha abanye bathi liqhume ngalena bodla mane yehlathi kuyabhodla kwasiphuka imithi emkhulu ngonyama ebhodle ngaphasi kwamanzi kwakhe ebhuzela amagagasi nemithi emkhulu athi inkunzi emancushunqushu umakhonja bembuza oke waqhuma phakathi kwey'ntaba zemahwaqa ngomlenze owodwa hamba phezu kwamadoda wonke amkhothamele kanti nasesandleni akaphethe lutho kumamvumana abayivume bonke abayazi ngoba nabangayazi bayakhala bathi likhulu esilifihlele ngaphansi kwey'ntaba zemahwaqa bathi ngibaye bamvuma bonke ngisho kwelasebhulwa art center zachithwa zonke iimbongi ezazikhona kwelasemnqundekeni hall bathi kwakwazamazama i-morning side stadium kwelasecombeni mantekenteke bonke bavuma bathi mntanami mntanami bathi kuzamazama iy'ndaba ze-westville izingane zase-ukzn zavuma bathi ngisho kwelase-dut bavuma bathi kuzamazama iphalamende likababa kwelasemphitamarisburg bavuma kwavuma izikhulu zepolitiki zathi namhlanje ngenkondlo sigcobile bathi-ke kwavuma ngisho isawu awusenkondlo sathi nkulu inkondlo siyibonile kwathiwa kuvuma imbongi kwathiwa ngisho ulungelo gcino awanaka fakaza Daba zasuka kwelasengonyama high school kwathiwa zazazakala nje kwelasemarutha kwathiwa zinkulu iy'ndaba zobuciko ini bhalo bhalo. Iyavula.